Fi'n meddwl rywle ar bwys Taliaris, the legendary land of Taliaris. Oh, eglura i pobl adre sy'n gwrando So, yr lle godidog yma, sef Taliaris. Mae Taliaris yn Sir Gyfyrddin. Mae fe ble mae drummer o band ni, Heledd, yn fyw. A dyna ble ni'n practiso, fel outhouse barn vibe. A mae fe, ie, yeah, mae fe jyst anhygoel fan'na. Mae'n mae teimlo'n really magical. Ydy. Os byse waliau y shed yna'n Taliaris yn gallu siarad, Holly, be byse fe'n dweud? Rock and roll! Sa'n siŵr, sa'n siŵr beth dwi'n dweud. Gallu stories crazy o. Highlights o Taliaris yw coginio Eiros. Oh. Tad, Heledd. So, pob amser ni'n mynd na, mae fe'n dod lan, chi moyn risotto, neu chi moyn pancos. So, mae fe jyst yn llenwi ni lan gyda goodness a wedyn llawn fuel. Nice. I ware. Wholesome vibes. Yeah, wholesome vibes. Yeah. Hefyd, oedd priodas chwaer Heledd yn yr ardd fyna. Nathon ni ware fel adwaith, nathon ni wneud set. Just loads of good times. Nice. Lle 'na. Fi wastad 'di gweud ma' angen blue plaque Oes. ar y lleoliad yna, ar y barn yna yn lle Heledd, achos mae fel, mae gymaint o albums, cerddoriaeth, bands 'di dod mas o'r shed yna, a fel cerddoriaeth incredible 'fyd, so fi'n fi dechrau petition i gael blue plaque. Oh my God, dwi eisiau mynd i rwan. Ti angen, mae'n amazing.